Kiri nteto ingi nandi, mutongeria wa baria baingi mbungene kaunti ya Meru, Evans Mawira, augite bo batina thina na gavana na kiria bakwenda ni kwithirwa kuri na thiri kenda ngugi iritika. Akiaria ari ntere cia Tigania, Mawira augite ndwaa yao na gavana ni ithiri na batina unthu na muntu. Na mutongeria wa baria bakai mbungene o iu, uria nowe MCA wa ward ya Kithi Mwenda Ithili, na ataririte guti siasa cia kwathura Amiru ibatere kwoneka, akiuga wiru bwa Mumiru wonthe ni kwona ngugi ikiritwa. Antune awe, mubunge wa Tigania West, Daktari John Kanyuithe Mutunga, augite kuumania na ugambi bwa mbunge ya Senate, guti we wacindirwe kana acinda, na bonthe ni babatere kugwatanira. Kiri kiatho kii kia ukungwiri utura kwa nthaka imwe ya uri mutetheria wa muyumbe utiene wi thirikari John Mutunga ya Wezon Mageria, ntere cia Kalerene wadini ya Kithi, atongoria mwanya mwanya ibaituritie ukikungwira. Na kiri kiatho kii, mutongoria baria baingi mbungene ya kaunti ya Meru, kiri bukonie ngwataniro gatiati ka ngavana Faith Kawira Mwangaza nyuma ya uwe bwa seneti rua. Nandi seneti niathiririe ngugi yayo iria twabaete, na bati nandi turaugire we respect their decision, lakini tutigwitikaniria nayo. Nontu ikwari na grounds inyingi mono, lakini nandi twatega twona Khalwale uria akuria biuria, tukona omba kwithirwa uni na mwari jwa nyuma. Lakini nae turiuga ngugi yao niragitire atia? Nirathirire, nandi jukumu ni kwetu, batwi turi Amiru twingwa, tucwe ethira tukomba kuritaniria ngugi, tucwe thiri turi twingwa. Na turaugire tugacwa thiri by all means. Ikio bukwona ndi nyani ndiragurire nkobia. Kethira nkobia ni ekwendwa. Nandi kiria gigitigere imbio ingita, ti sawasawa? Lakini thiri ikonekana Miru iriku? Iji. Nkuruki Mawira. Na nontu nandi twambiritie njira ya gucwa thiri, batu turiuga uria tukwenda ethira atongeretie chairperson o mantu jau, nontu nwe chairman kana chairperson wa caucus ya antu baria bathuri national na aria national parliament nene Meru. Na ni turetikaniririe na itura ya gikaro narua, twauga Mheshimiwa Mutunga no ugatongeria initiative iu. Uu aria wabugwa jagwe mantu jathuka, nandi nontu mwenda nawe neria uge sore na utiu agitite, nandi natwi nontu ituraikirie mwekuru na aria, nandi tutiumba kwirana sore twinthe, nontu twatikinyite i ungi, ti sawasawa? So, hayo ndio yako, na sisi tuko tayari, itweterete kwona uria gugakara. Sunday twina mucemanio na Deputy President wa Kenya, nontu baraugire ibo baka initiate this dialogue, na batwi tugetika mucemanio, tuthikirie jaria benajo, natwi tubere i jetu. MCA wa Kithi Mwenda Ithili aiciebania buru na siasa ikonie MCAs ba Meru na ngavana Kawira. Tutatire siasa 2022, twaringite siasa mono, na ita riria siasa iriathirire, na seneti niamwire buria yamwire, na twauga we are ready, twi ready kuritira antu betu ngui. Buria mantu ya opposition yongwa, batu turitire antu betu ngui, mwaka uyu ya kurita ngui. Na ndi na uma inya babu bwi ready kuritirwa ngui, kana natha lui? Bwi ready kuritirwa ngui? Nende thaa ii turua i ngui na twitite atia? Twitite uamuzi bwa seneti, twetikanirire abuo. Ndagitari John Mutunga, uria MCAs bakwenda atwika mugaririti uu, atiatika ngavana Faith Kawira Mwangaza na MCAs bao baicua ngwataniro ya atongoria Meru. Ka tucokerie MCA betu nkatho mbere buru nontu bwa kwithira ibarwamina mwananchi wa kawaida. Na antu baria baingi bomba kuthwania MCA barari makosene. Uni utirari na makosa ntirwama narua ni. Indarwamia bo timamu, nontu ibararirakia mantu ya mwananchi wa kawaida wa Meru. Na yaria yonthe yaraendelea gwatuika MCA bakwenda kugairwa mbecha, ankwenda ubwira mbecha thirikari itiganawa. Itinenkairwa muntu binafsi. Kuu utaria mantu ya yau. Nontu bwa kesi iria irentaitire, guti muntu ura lose, na guti muntu ura win. Atwara kiuma ara iri, ika kesi yatuike ya gucokua ki Meru ringi, butwe bukailebe father. Na bungi Mutunga. Na batwi turi ayumbi, itweyite tukona MCAs. Na twabera, "Tafadhali twireni ni ati thina cienu ni iriku?" Batwira. Twacoka twaromba rutha, twona twigua thina cia side iria ingi, kwarema. Na riu twethira twina side imwe twomba kuthiria mantu jau kului, yarema. Yekurema, tugica sawa ni, njira iria ikwendekana itumirwe ni itumirwe. Na mantu jaria yaumirwa Nairobi yacokwa Meru ringi. Ara thina iri, nio solution ithere iri. Kou, kiorio kia mantu ya Imiru kiri, kinya kethira itukululungana rimwe tweta kuraya, twachokua Miru ringi. Enda nkua, weta muntu uyukia mantu jaria jarari o, yaka kuura wini, na ungi ura lusi, uti ura wini, na uti ura lusi. Mantu jaria jaretire draw, nontu ya draw, no mwanka antu bakare nthi baaririe utongeria wa Miru. Na ti utongeria tukwariria muno, turariria maendeleo ya Miru. Nontu atongeria bathurawa nikenda bakathithia maendeleo kwoo. Nkiripotera Weru Weekend kuuma Tigania West, mbitawa Kelvin Kimathi.